Lololololo. Yo! Ben là, je peux pas résister. Je me suis acheté le nouveau fidget thing. Le cube fidget, hein? Comme en anglais. Plein de fonctionnalités. On va toutes les tester. Fait que... let's go! En premier lieu, sur notre cube, on a la Switch. Hein? No way! Ben non! Ben non! Ha! Ben non! J'y crois pas! Attendez. Oh! Oh! Non, ça, plus jamais de dab. C'est dépassé. Donc, deuxième petite affaire dessus. On a un bouton ici. On va voir qu'est-ce qu'il fait. Ok, let's go. Non! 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 Regardez ça! Regardez ça! Et... ben non! Ben non! Ben non! C'est ben trop hot! C'est ben trop hot! Fait que... pouce bleu. Comme le bouton bleu. Bon. Par la suite, on a 5 boutons. Je sais pas si vous les voyez là. Mais on va voir ce que ça fait. 1, 2, 3. Bon. On va en essayer un autre. Ok, ça fait rien. Un autre. Bon, bref. Ces boutons-là font un peu pitié, mais font rien. Fait qu'on va passer à quelque chose d'autre, là. T'es pas sérieuse, tabarouette! Allez, parle moins fort, s'il te plaît. Ben oui, là! Je fais une vidéo, là. Ben oui. Bon. Alors, la cinquième affaire, c'est Moi, là... un peu moins fort. C'est ça. Attendez une minute. Non, quand j'ai dit non, c'est non! Ben oui, c'est ça. Mais là, toi, tu le chiennes pas. Qu'est-ce que tu fais, là? Ben non. En tournant ça. Checkez. Oh, on va essayer de remonter le volume. Ah Ben non. Ben non. Je suis patiente parce que moi, ça ferait longtemps que je l'aurais... En tout cas, je te dirai pas ce que j'y aurais fait, là, mais... Ben non. Ah non, je Ben, crois c'est pas. ça. C'est magique, c'est magique. Salut, là. À la prochaine. Sur ce, ciao. Le cube est magique. À dans une prochaine vidéo. Boom.